Ani mung Nikhil Telenga. O parani mung khai? Purbo Belebari. O je tini twio kulugwi thwinai aboni tam kwlai? Ani kuya kakani bwsla ta. Bini mung khai? Kupon Telenga. Buphani mung khai? Robi. Thu thwikha? Thwikha, buba agi thwikha. Bini boyos rok bwswk? Bwsle ang sajak maya bwswkno. Bo kaijak da? Bini cherai khoroksa tongo. Bwrwi dui jona, chila tin jona. Bo thwimani bahai khe thwina, body no kwma khna? Budbar dino khela nai thangpho. Hinkhe oro nai to the phailiya. Khela bo jana thang. Tin belo no. Aboni pore nogo phailiya. Ehe. Hinkhe bahai khe obo kuno sondeho rok to tong thwimani? Abole ekhon sondeho kwrwi. Bahai khe thwikha na wansuk no? Abole puthe sana sa khe. Bo aki tam rok khlaisa nok rok? Athino kam khaisa ta, buini kam khaio. Khe bai bo para rok kami rok haya khe ba walaima rok tong? Kwrwi atwi. Khe bo no sondeho rok tong tei gotha rok? Ehe. Sir, tini bo bahai patimung wngmani? Phungo 7ta dike kaisa khobor mankha je kaisa kwthwi twio kwlaijak. Amo khobor manwi ang sathe sathe no ani staff ebong chini senior authority rok phaiphikya. Phainai, dead body tisa, kaisa borok kwthwi o jagani local saimankha, bono sinikha. Bini bumung Khokon Telenga hwnwi. Ebong tabuk chwng bono PM khainani bagwi chwng hospital o rohorwi tongo. Ar PM ni pore ei ja kisu samung pore wngnai ta. O thaini mung tamo sir? Obo hwnkhe Bidyabil, ei Mandwi kami hinwi romjago. Bo kaijak da? Bo kaijak tongo, bini bihik tongo, bwsa tongo. Bwsa khorok bwswk rok? Bwsa hoto pas jona hinwi khna-o, chwng saimankha. Cherai cherai tak phano. Hingke obo ki kuno murder ni digi kuno obo hai kuno sondeho rok tong thak? Obo twi to tak sak kuno amtwi nok chwng amtwi kuno amtwi crime wngkha hinwi je chwng tabuk kuno borok chwng maya kho. To hai phano chwng obo horo je kuno time wngnai, bo hoito locally kintu bo abar kintu habitual drunkard hinwi chwng sai mano ta. Hoito amtwi phano kwlai thwi tongma khana horni se orogo. Hai phano chwng chini, abono chwng chini investigation chwng disturb, phano break khaya. Abo jate sothik, thik manthu abo chwng chesta khainai.